guest haise aniu gu village chairman CH Wuthaobou paniu chief guest kamkhaine, moderator haise iniu kamkhaine, opening prayer haise N Nganping head deacon paniu opening prayer haise lukhaine, chiusai flag raising by chief guest, closing prayer haise CH Aponna church elder paniu chiujiu closing prayer haise lukhaine. Haibo flag raising program haise loiga tasai aniu gu palung lam thiu nai khaleng khe chiusai aniu gu flag raising gu program haise haoraleng opening prayer N Nganping head deacon paniu opening prayer haise. Tinggen lam pamakin dijiu nagu lungsianiu pawan machang nangga aliutu khakhai, thoikhai bambo, aliuniu kamalumbo Rawang. Thainai jingtung 22 paphiu, tingkum 2025, thainai kabam nai, nsuan pawan kuiboga, Rapiu Rampiu Longmai, VBS gu pengphai, jusu raleng jengsu tuhoi haibamga mai hina wang masuang bamme. Rapiu Tingwang nagu lungsiat nkhase pikhailo. Paniura tienrabo niudon di wi katilura nang khailo. Haiphianase Jesu Khrista jengga khengbo-e. Amen. Flag hoisting haise tuhoira aliu gu chief guest leng pawan pikhai-e. Kum Aram Pilong Baptist Church dungniu marang khaibo nai nchamjiu thainai jengtung 22, chahiu 6, kum 2025, mathiu haibo gu program tu cooperation khatdi sanwi donwibo maksai ka Tingwang ken kam tingthui kalubo program thiulo. Chiujiu thainai haibo tingkum gu pengphai haise CH Wuthaobou chairman iniu Rapiu Tingwang khatdi panahpiu Nazareth Jesu khatdi masanbo Hiupuina jeng gasuniu haibo pengphai haise juksu khaide. Thank you we, aliuniu chakhuang malumme. Thaikum Vacation Bible School haise haibo gu flag hangga khatdi haibo theme hangga wijiu tadkilu sune chiubo malumme. Thank you de, chiusai bambo CH Aponna wangjiu closing prayer haise lukhailo. Kakung lungsabo jeng siniu Aram Pilong maduimai khatdi thainai aliu gu chief guest niu haichiujiu pengphai hai jusu khai kamibo kum Rapiu nakendibo thiulo, haichiujiu haibo gu program haise kaho gasuniu kaloi katang haisiniu ben kapipad khaibo-e. Aliu naliu tama thiulujiu nkha khai ngam Rawang khuga hai hinsin Nahpiu Jesu. Amen. Khatdi chakhuang giang thiukhai rabo chief guest khatdi guest of honour khatdi singriga kiujiu, village gu author worker mai khatdi namga pipara thiumai kupaimai khatdi gu ngam haisidi kamkhai bamme, haichiujiu kiujiu di paliu tudi paliu bamlu mui lukhai mai jengdi thank you e chiubo si akhulansu sinpad khai. Nkiujiu di thainai VBS leng jeng siniu kutun sinpad khai. Chiusai aliu Bible ga kengkiu khaine, chiusai kengkiu khaine. Karaibo Timothy 1 gu chalariang 11 gasu 14. 2 Timothy 1:11-14. Kawicham paoronra khatdi katipao thiura, ladlang tadbo khat thiujiu Tingwang niu natu kadakhai bide. Tien paniu gukhai ngamme chiubo I malumme. Nangniu suitad rabo jai ali Iniu natu katikhai mibo kumjiu majibo ladkeng situ thin matipjiu bamlo. Khatdi aliuniu khat thiujiu bambo Khrista Jesu tu malumbo hai lungsabo gasi ngamkam kambo Rapiu Tingwang khuga Nazareth mai Jesu Khrista niu mathiu pijiu khengbo-e. Amen. Aliu gu pastor, deacon mai, maksai tingmai, dungna tu program ga khai kabibose Tingwang tu khatdi paliu mathiutu committee mai, katam-tam mai mathiutu dijiu thonkiu-e. Haichiujiu aira VBS kathiubo haise aken gara VBS haise aliu gu association ga kam bamdibo sim tai makge, jaodi jao tai makge, i na chang pi tadi. VBS haise tuhoira, kadihpiri gu pawan saisuijiu, katinamai, sikalumai, maksai, naliu lengra, pawan haikumbo pawan phangbo kachiubo haise dejiuga naliu sanwilo kachiubo chamdi aliu namaidung, VBS kam karamai, aram kiuluang ga, pazai khalam tingkum machang kamjiu, aram san kawibo, haidi di madu khaibo-e, palamra mai gu church ra, namai ha, charuang katad na ha papui piu, charuang lam simak chiujiu, VBS haise kam kum kam mak kum chiujiu church maidung haise thoi. Aliu LNBA church di kam kao kalabo. Kachiu di keng bambo-e chiudi aram church ra. Tingkum machang haikumbo gu pawan kawibo. Tingwang chamken chalui niu Tingwang tu thon rabo, chalad niu chalui tu thon rabo, Tingwang tu thon rabo kachiu haise. Pawan phanglu haise naliu sanwi-e, sijengniu aliu papui papiu thiumaidi, aliu namaidung tu matha khuganiu pibam khai makjiu. Thaikumdi, haikumbo pawan haise. Wang kung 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 wang. Outside lamniu pabam tam tam lam lumaidungniu haijeng gasuniu, namaidung tu aliu gu VBS haise. Pijiu Tingwang ken kam madi lu raleng, haikumbo pawan mara sa thiunibo chakhuan chara, kaha pawan ga, haichiujiu, paliutu pi wang kam khaibo thiumilo, haichiujiu, haikumbo gu pawan kadaobo kachiubo haise aliu karingting gara, Tingwang ken kam madi san kalubo, charuang tad karabo gu pathak pazai, kati kalubo, kati lurabo pawan phangbo kachiubo haise. Aliu papui piu maidung, aliu nam din si makjiu bamdi, pha si makjiu bamdi, aliu Rapiu Tingwang zan gasu chapsu khailo, katiubo program ga khai kami jeng gasu. Pui makjiu bamdi, fill up gara chiujiu chapang khaijiu bamme. Aikumbo wasi kamakbo mai tu haikumbo gu program ga khai kamibo katiubo se alengra wichang wi-e, kenchang keng-e, mai masuangga chaplujiu, ladkeng khaina dinbo katiubo si, aikum mai lengra pawan kum si daotang lu makbo-e. Chiujiu bamdi, aliu Rapiu Tingwang zan gasu pijiu kumbo kamka libo katingmai khat thiujiu katingmai gu lunlungga, pijiu tinkhai khai khe kara leng jeng gasu, pariak machakjiu, thainai naliu gu program ga khai kabi peng gasu mathiutu thonkiu-e kachiudi, mathiu masuangga din madu khai lane, diriga. Tingkum ga 100 million people die in every year chiu-e. Tingkum ga chamai million khat si chamai lakh kariu million khat machak-e khat kachiubo pariak se. Sir kai khat gu million haise dejiu wang kachiubo makum majailo. Chamai kadihpiri ga sai bamme. Sai kabambo point-ga thaikum aram mai khuga ra katingmai di, namai di, mai khangkhat mai khuga di, haikumbo tacham chara pidao khai mi makjiu. Haikumbo VBS kachiubo, Vacation Bible School chiu-e. Chiusai haikumbo pating point dao kalu haise, aram mai lengra wichang wi-e, dejiuga aliu sanwilo, aliu mathiu si aliu chunwijiu, Tingwang tu thonsan lu raleng pakeng bamme katiubo haise, i dinkhai ni-e. Chamaina haise, tingkum ga chamai 100 million sai bamsai, nakhan na mipui dejiu sailo. Chiubidi aliu point phuikhe, nakhan na mipui ga aliu chamaina haise, kai niajiu riasu nia saijiu bamme chiu-e, million ne sise, lakh makge. Kai nia riasu nia saijiu bamme, kai nia riasu nia gasu, pung ga dejiu sailo sira sang kariu sai-e. Minute ga dejiu sailo sira 10,000 people. Second ga dejiu sailo sai, chamai kai khatjiu riasu chat haise saijiu bamme. Second ga, masara second ga makge, kalu minute ga si kai khatjiu riasu chat saijiu bamme, chiusai second ga chamai khangsum achiujiu saijiu tak, tak, chi tak kabam minute. Chiuga second tangse tak chiu tadjiu mai khangsum khangsum sai bamme chiubo. Haikumbo lungki ga aram maidung kang khuga, aliu namaidung kang, aliu tamaidung kang khuga, kasa kasui thiu kaniu hajiu akumbo pating pawan dao kalu si. Saopeng ga niulo sai, malumbo puipiu dung phumling maidung kam naliu rathoi peng gasu, haikumbo gu VBS haise aliu pawan kuibo, anam ga, kikhun ga, azam chara hajiu aliu kamlubo-e Tingwang keng kamdi sana le, aliu pageng bamme kachiubo haisidi, wimajiu bamdi, guest of honour thiujiu i, achun wi. Aliu puipiu niu, agri haisidi naliu wisdom, maksai knowledge haise acquire thiu raleng. Tingwang khuga di khenglo, ariak haisidi pachiu kabam haise update thiu pakhe. Namaidung naliudi growing leaders, you are the future growing leaders. Naliuniu nsuannamai mairong chapsujiu dinsu thiusu raleng gasu, ariak haise nangniu pageng kabambo ariak haise palo, Bible sidi update thiujiu pa masu kumlo. Ndane ngan Bible haise, haibo Bible ganiu pabo ni sarai, khangkhat piuniu ariak haise, haibo Bible passage haise book khat thiujiu expository maksai, charasam haise rao masu kabam Bible haise pa. Maksai ariak lam, topic lam haise pa. Chiusai nang suinane chapkhang lu tingga, maksai nang suinane maitu katilan lu tingga, pasu predict si lune, din ngam lune, naleng di gen lune. Number 2, continuous learner aliu haise Bible ga di ngao-e. Chiujiu Jesu Khrista niudi paniu tadjiu kabam ministry kamjiu kabam lungkiga, oh, I Tingwang nade, I Tingwang-e. Chiujiu paniu, ira ningting ga mui makdi sine chiu pa leng mi ma. Chiudi npa aliuniu paniu saira ma, maksai paniu pakhum maidung mazangbo katangdi npaniu dechiulo papiu khuga wangjiu kakheng kamjiu, chiujiu tadbo haise aliuniu continuously. Ya, chiusai nang I masan thainai Tingwang monitor nang dechiuro. Ira si kamdo, ai, kachiu parao I sina, sichiura, chiura, chiubo aliu khuga wangrabo. Chiudi haibo Bible ga maksai Jesu Khrista niu lingkhaibo se continuously padi adapt thiu aliu kadihpiriga chami pum thiujiu kawang bam padi chiujiu lingkhai. Chiusai aliudi growing leaders, future growing leaders, aliudi naikhat thiujiu ningting leng din suna tanra. Chia, aliu leng hurabo-e. Aliu nahmaidi, aliu puipiumaidi, aliu nahmaidung haise encourage rabo-e. Nangniu din kapadbo hisi maji-e chiujiu kati midulo. Nanggu kangphui gara nanahmaidi, sikasi chiu haise opinion share thiu space group ni. Chiusi jengniu, sigase flexibility haise bam tai aliu-e. Courageous nahmaidung haise kamjiga pasiu chap ngam raleng paniu. Hei, hai maji makge chiujiu paniu silu Bible ganiu nangniu katikhaibo. Khangkhatniu wangbo tingga, maji kamakbo gungjiu, sira maji makge chiu chap kangam, courageous thiu ngam raleng aliu puipiumaidi motivate thiura tai. Tingwang niu sui kakhaibo maksai aliu Christian machiangna suikhaibo. Nang kamphai maniu, nthaini ramme, nakigu nga thiukhai. No. Sise maji makge tadlakge. Ntu mazang tane, sui-e. Chia, chiurabo-e. Kadihpiri haise update thiujiu bam jeng gasu, Aliu haise Christian mai thiu-e, kalu gu Christian mai-e chiujiu, gu changga aliuniu lungbam masai, kadihpiriga Tingwang niu langwang khaijiu lungniu, pampiu lungpad raise lungpad silamne. Chiusaise, pawan saise yo aliudi muijiu Christian haise di muirabo-e. Namai naliudi school ki tad tingga pania pajat pajat wangsune, maksai, ningting haise pajat pajat liutu katikhai sune. Thaika kanabo haise delo gay marriage kumbo, maksai, fashion ga kumbo pajat pajat expose kathiubo, maksai agu nia katang ni apui piu mi phui ngam kalabo nia rami wajiu bamme. Sisi deganiu wangbo sikum ram siniu de si masan de. Adapt thiu tadi extreme kathiubo thiu ma. Naliu adapt thiu tadi chia. Akum maitu rankhai. Kamibo atu taoben-e. Mikenbo ngaolan-e. Lungsiat niu. Siniu tingbo makhai. Malungsiat khai dejiu milo. I malung. Mingbo manangbo gasuniu. Lungsiat niu atu rankhai. Mathiu bam bam lu hai lanlo, chiusai di kami kumjiu, aliu gu men di kami. Mai hina luni jikheng khai mibo lura thoi hina silusu khai padam khailo. Padam pao ringbora Piu Tingwang kiang sina Piu Jesu Khrista jeng suan thiu jikheng. Amen. Suangga.